Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, detein ona suspeitu ba kazu omisídiu ne'ebé akontese iha munisípiu Ermera. Kazu omisídiu ne'e rasik akontese iha kinta-feira, loron 7 fulan Setembru ne'e, iha munisípiu Ermera, ne'ebé rezulta vítima ida mate fatin, enkuantu na'in-rua seluk kanek todan. No liga ho kazu ne'e, domingu foin lalais ne'e, Komandante PNTL munisípiu Ermera ho membru sira kaptura ona suspeitu ida ba kazu omisídiu ne'e iha aldeia Buibaru, Leimea Sorin, iha tuku 5 oras Timor-Leste, no daudaun ne'e suspeitu detein ona iha sela Eskuadra Letefoho, hein de'it transporta mai Komandu Munisípiu hodi halo prosesu. Kaptura ona suspeitu ne'e iha oras tuku 5 ho balu. Ne'ebé agora daudaun suspeitu ne'e iha ona sela Eskuadra Letefoho, hein atu transporta mai Komandu Munisípiu hodi prosesu kondenasaun. I suspeitu ne'e iha ho inisiál E, ne'ebé maka agora daudaun iha sela, i hodi hein prosesu kondenasaun, atu nune'e prosesu tuir justisa, ne'ebé atu nune'e bele responsabiliza ba hahalok ne'ebé maka nia komete. Kaptura ona iha área parte ne'ebé ne'e? Iha mota Buibaru, deskulpa. Ne'ebé iha fatin, iha parte Letefoho nian, ne'ebé maka ita-nia membru sira halo patrulla i buka tuir, entaun sira hetan, konsege, agora tuku 5 ho balu. Portavós PNTL, Superintendente António da Luz haktuir, tuir kronolojia ba kazu ne'e katak, vítima na'in-tolu ne'e hala'o hela serimónia kultura. Derrepente de'it, suspeitu mai halo asaun, taa vítima ida mate fatin, no na'in-rua seluk hetan kanek todan. António afirma, sei halo prosesu investigasaun hodi hatene motivu husi kazu ne'e, tanba vítima na'in-rua kanek todan, no daudaun ne'e hetan ona tratamentu iha postu saúde Ermera. Reportajen Augusto Neno, Melania Conceição, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.